कि किसी ने नजर लगा दिया। अभी अभी हम तुरंत नजर उतारे हैं, नमक और मिर्च नजर उतारेंगे। किसी ने नजर लगा दिया, जिस दिन से लाए हैं ना जलपरी ठीक से नहीं तैरता है नजर। O video tabuk social media o trending top 1 o viral ungui tongo eba kheba pirjagui tongo. O bwrwini video mamang bo haikhe chikonsa Jalpari no twio rwui yogriui phunukha tei yago twioi jatrapot khlaiui video khlaikha tei bono haikhe bo toni aborok bo phunukha. Abo kahai social media o Facebook, Instagram tei YouTube rogo norok nugui mankha jara active tongui tongnai rok. Hingkhe tabuk bini nogo kwbangma media rok no thangui boni interview naui tongbaio tei o Jalpari kubui kubui de kwthang nakiba plastic ni de swnamjak oborok bo thangui naikha. Hingkhe kwbangma media bono tabuk swngui tonglaio tei nailaio je obo kubui de na ereng hinui phiaba abo kubui kubui no hinui saimankha media rok ni through twibo. Hingkhe norok je screen no video nugui mankha Jalpari no haikhe bo nazar nango hinui suklaiui tongkha moso kwthui tei som bai. Hingkhe arjago norok tei kaisa notice khlai mano je o Jalpari je tongnai boni je yakung yak tei bokhorok tongmani obo kisa lora chora ongo pura pura ongo. Hingkhe o bwrui hingkhe jat kubui no obono Jalpari hinui tabuk Instagram tei Facebook o rwui tongkha tei bini o video o million views rok bo kaui tongo. Kwbangma borok no oborok no nugui belai kheno wanalaijak tamni hingkhe chwng kahani rogo simi se eba kheba story film movie rogo simi se chwng Jalpari rok hinui khwnaui saui mano. Phiaba real life o hingkhe kuno dino phono khwnaya eba kheba nugya phiaba obo hingka hingkhe belai kheno uanamu sincha tamni hingkhe chwng tabuk social media ni through twi obo hai nugui mankha. Hingkhe kwbangma no video rijak tongo je Jalpari kot wngkha eba kheba manjakha camera o chopjakha rok hinui eba kheba borok rok bai romui tonijakha rok hinui norok nugui mankha. Phiaba abo joto no artificial intelligence eba kheba AI bai swnamjak. Phiaba norok o video je viral wngui tongmani o bwrui yago chikonsa Jalpari no twioi video khlai tongmani obono nukmani yagulo hingka hingkhe norok obono kisako no artificial intelligence bai swnamjak eba kheba short form AI bai swnamjak hinui norok kisako no saui eba kheba manglak eba kheba bujiui manglak. Phiaba tabuk question achai phaio obo AI bai swnamjak ya hingkhe kubui kubui de Jalpari wngna bini yago je twiwi tongmani. Hingkhe yago je twiwi tongmani obo bo pura pura no wngui tongo jemon aa rok romjakha hingkhe pura pura khlaiui yakni kogui khanani naima hai. Hingkhe aborok no nugui no tabuk loco rok confuse nangjak obo kubui kubui de Jalpari wngna nakiba haino social media o viral wngui boni account reach karinani bagui de obo haikhe nukjagui salbrumni content swnamui tongkhana. Tabuk loco rok ni bwkhao jotoni bwkhao no o kok rok swngmung achaijak. Hingkhe norok khe tamo hinui uansuk kubui kubui de obo Jalpari wngna bini yago nakiba plastic bai swnamjak no de bo obo kahai twiwi boino phunugui tongkhana je bini account reach eba kheba income rok ajinani jariya khlainani bagui de plastic ni manui no naharui obo hai wngui tongkhana. Norok ni je bwkhao kok rok tongmani obo no comment section o thangui comment khlai salai di. Obo hingkhe to kuno dino phono AI bai swnamjak wngui manya tamni hingkhe norok ansakao o bwrui ni video nukmani yagola kisako no sanani muchungklak je obo AI bai swnamjak tamni hingkhe obo pura realistic real camera bai video chakmani no hingkhe tabuk oni swngmung hingkhe obo se je boni yago tongmani obo plastic de nakiba kubui kubui no Jalpari. Hingkhe norok kahama khe o video no nai di khel khai nai di o Jalpari no naimani yagola comment section o thangui comment khlai salai di. नजर उतारेंगे। किसी ने नजर लगा दिया, जिस दिन से लाए हैं ना जलपरी ठीक से नहीं तैरता है, नजर लगा दिया, अभी नजर झाड़ेंगे देख लीजिए।
खाता भी नहीं है जलपरी सही से नहीं खाना खाता है जलपरी। देख लीजिए, नजर लगा दिया है किसी ने। देखिए थरथरा रहा है कैसे जलपरी। देख लीजिए जलपरी बेचारी थरथरा रही है जलपरी। जलपरी खा